Telejayi bualu, telejayi si bualu mbwewu. Uvua shefu mukuabu eu, mukalenga wa ditunga. Shefu mulela muana, ulela muana wa bakaji. Dina dia muana uvua nganyi? Ndate Ndaya. Shefu kuambila Ndaya, Ndaya wanyi, Ndaya wa kawaida, Ndaya wa mulambwe. Kadi bualu bua ku mayi, biatshi ku mayi nansha. Mona dituku kampanda, mayi majika mu nyima. Ndaya utangila mu nyima, muikala mutuwe. Ye kuambula kambeketshi, kulonda binende kulubilansha. Kadi muana ufika ku mayi, bamana kuambula mayi. Kababa banda ambele, kalaba manyonge. Ngata wa Ndaya mushale, ketala kenga mayi. Ki muana kuambila binende, nindilanga ambula ngata. Kadi muana ufika ku mayi, anu wolola tshianza, ki mudi kuambula ngata. Ngandu kujuka mu mayi, kukuatshila Ndaya wa mfumu. Kalaba manyonge. Bana ku bana ni mukenji, bobu kambila shefu, ngandu mukuata Ndaya. Kamushala ni vile. Mwailunga ni meme. Mwamuiwani mwakabange. Bambanga ni mwenda lunge. Mwailunga yoyo. Shefu wela chichondo ubigila baluma ne bakashi. Bonsu ba muditunga. Bayila bitaba mukalenga. Shefu kwambila bamamu. Nenu bamamu bonsu. Sengera wapadinda. Ambula ibintu byenu. Bino tunusuna nabyo mayi. Tukatuwa lubilanshi. Wane tukwata ngande. Kuli mundila mwanayi. Nango nenu bantu baluma. Ambula ibilwilo. Bilwilo bya mvita kubyansi. Wane tukakwata ngande. Kuli mundila mwanayi. Bamushela milele. Nango musengera trans. Balumana ne bakajande. Balwilanga na kwa shefu. Bonsu ni bintu byabo. Kwasa bonsu lelu. Mukalenga ne bantu benzi. Bantu ni mukalenga wabo. Batangila kulubilanshi. Babanda mukuna kumpala. Alaba manyonga. Babanda no mukuna mwibiti. Wakuweka kulubilanshi. Udumanye meba chachi. Ngandu itomo kumukuna. Ngandu ubo mujandaya. Ungo yimitonyi y'abantu. Ye kusambuka jinsambu. Jinsambu ja lubilanshi. Ye kwenda distance ya 400 metres. Bali bakaji bafika ku mayi. Sibatu ulubilanshi. Baluma kuwela mu mayi. Ukwata bungandu mikwabo. Bakwashila nyoka ya lonshi. Bikala byonsu bya binena. Ubanda buhambe. Wobu kupanda trashe mayi kwalukila mwaba wawe. Kubasonga lumamu kwa wadi nsambu ja lubilanshi. Chakushobo ni mpata ya nimbaga misha lubilanshi. Songa luma kwa seleni. Maibyani ngalisha digili. Mujibaga misha lubilanshi. Malaba manyonge. Ila walwidi songa lumeo. Ya kusanga na ngandu. Ngandu muchibuka tunele. Mwaba nanyempe. Ngandu wambili songa lume. Malaba kutumba. Shesha yesha ngandu kuloku. Simayi mwena dai. Mwanze wani pandishe boku. Mungu andishe. Songa luma webeje ngandu. Yuko andishe ndamu shendukani. Ngandu kumwambila no. Shesha yesha ngandu kuloku mai. Ngambula kumfikisha kweku nashe kumpenga kwa lubilanshi. Kwa mai atuishila mutuomo. Nindi wakweka malana. Songa lumwambili ngandu. Oi banya kasala ka kwenu kasala. Kasala. Kere kere. Mwambaye kafwembe mujanje kulelo bakwadishe. Ngamba ngamba ngambulula. Lero tuli mumunena wa mfumo wa bitadi. Mwana mwisatu wambaye kafwemba kiluketa lukinda. Dini ikale numvone ndi wambaye. Mbaye jini bana bana ye. Apo mwisatu mutumba wa kajanjila kufeta bitadi. Ndi ngamba lelwe mwaluketa lukinda. Muli batangila kuli mbumbula wa mpoto. Ndi ngamba ne kimuji bwa zone wetu ni province bamanyine mushila. Fatokula kabobu kamfumu twafa tukubonsu ni bakaji babikunda. Kituli tuli tufa tusombe bilambo bwa kunu mwenekele tutwende butaka. Tulaniza kunywa kule mwana mujimbala mipatuka. Twasakidila kudi betu bonso batulonda betu bonso batu batunanga batoka bayi ni luntuku bijito kaji bananga chola tuji mu musoko wa Benambaya mu Miketa. Mema ndi ndisanga dia bunyi bwalu kudi baluba bato ba banyandonga mu anyi ba partager ma émission yetu balonda na shaka bayi balonda to utwana mununu nkwe ulekele biende bihita bwani mutoka amanya bwani chaîne yo anti sanjechi Batu batshilonda kudi bantu kampanda, bantu kansanga. Tshitutu tulomba bana betu bua ni hadi kunyi diba dia kulonda ndongamu to, ela anu play anyi tuaku muaba lekela bienda bihita. Nudi ukosa son udi ukosa kadi bienda bihita bua mutu kamanya ni babalonda. Bualu kudi bana betu bakuabu bamba to ni ndonda hashisha. Mpindiau amba nulonda hashisha awu bua mutu kudi amanya seke kabiena ne mushinga to bidi muele ebi. Tuetu katuena tuenza bintu bua kufunda ma titre a mabi to anyi kufunda ma titre a bazuijangana to. Tuenza tshintu tshia tshishala kashidi muntu yonso utshilonda anyi mutu mudi bamba mu français bani nous réalisons des documentaires. Ça ce sont des documentaires qu'on réalise, qu'on tourne, qu'on vous présente bua ni bishala kashidi muntu yonso udi ulua ubimona. Katuena basue kuenza ma titre a ashebeyangana to, ma titre a akebelangana luendu lua mashi to, ma titre a ashimangana to. Nudi bamona bua tudi ne lutatu lua ne atu tuakula mu tshiluba mbualu bukole bua bantu kudiabone, mbualu bukole bua bantu kulonda, bualu ba bungi bakabahua tshiluba muoyo. Nudi bamona lelu bantu ba bungi bavua bumvua bundu bua kuakula tshiluba bakaba batshiakula. Ke mutu tulomba kudi bana betu bakuabu batu bakula tshisonga anyi tshitetela balekela bundu. Hadi umanya tshisonga, enza ndongamu mu tshisonga. Hadi umanya tshitetela, enza ndongamu mu tshitetela. Bantu bonso bikala bumvua muakulu wa kuabu. Bualu anyi tshimua kubanga mu tshitetela, bantu ki mbabanga to. Meme banga mu tshitetela, diba bantu bonso balonda. Meme banga mu tshisonga, bantu babalonda. Tulekelayi bundu bua muakulu. Bana betu ba benza midimu bu yanyi eyi baba badi munkatshi mua dienza bindi ngenza hanyi ebi. Hadi umanya muakulu wa tshitetela anyi tshisonga, akula, kumvu bundu to. Tshionso nkasai. Mema ndi nsomba ne basonga, nsomba ne batetela, nsomba ne babinja, nsomba ne bantu bonso. Bundu bua muakulu ki mbuimpa to. Tuikalayi tshintu tshimua. Grand Kasai udi ne miakulu ya bungi. Bualu mema ntu ngenza mu tshiluba, basonga batu bandonda, batetela bandonda, basala bandonda, bakongo batu bandonda, bena ku Matadi bandonda, bantu bonso. Muanetu mukuabu atu mumfundila mu commentaire wamba ne, Bintu bidi Ciola wenza ebi bu bisamba bikuabu benza bintu bia nunku ewu muntu tuya kumpala. Jeannot Mulenda Aigle akula! Bualu mema hanyi ngenda ngenza mushindu wa kumanya tshitetela, kuenza mushindu wa kumanya tshisonga. Bualu miaba yonso ayi tudi bayimanya tukabadiata wo ku Tshumbe, ku Lodja, ku Lubefu, Katakunkombe, miaba ya bungi. Tshionso atshi tshidi anu Kasai. Nanga nanga ndi ngakula ndeja bana betu ba basua kuenza midimu bu yanyi eyi, ba benda benza midimu bu yanyi eyi, kanumvu bundu bua muakulu to. Akula, hadi musonga akula, hadi mutetela akula. Hadi muntu mukuabu ungambila ne, Ciola, wewe udi utuleja ntatu idi ku Kasai, nuleje tshinyi tshikuabu? Ngakula politique? Politique ki ngutu tumona mu munya awu to, politique utu butuku. Tuasakidila, tudi babimanya kadi tudi babitangila ne mesu bua tumanye mushindu udi biya. Mfumu wetu awu. Wetu awu mukelenge journaliste. Mfumu dina nganyi? Dina dianyi ndi mbikidibua Bakulu Bafua Mbumbula. Bakulu bafua Mbumbula? Ah, adi dina bakuinyika anyi eshi ndia bukalenga? To, ndina dinginyika ah, dia ku tshilelelu ki dindi nadi, ki didi mu bukalenga kabidi. Aha, mfumu kadi aha tudi kueyi? Apa tudi mu musoko udi babikila ne musoko wa bena Mbayi Miketa. Udi mu Diata Makasenga. Ah, mu territoire kayi? Mu territoire wa Miabi, secteur wa Kakangayi. Tuambilaku bishi musoko weba? To, musoko wanyi udi ne ditalala dia bungi katshia tumbuka tshikondo tshia Kamuena Nsapu, udi ditalala ku dia bungi ne mu malenga. Kumpala kuvua bilumbu? Ah, bilumbu pa tshikondo tshia Kamuena Nsapu tu bilumbu tuvua tuenza katshia tuajika kuena bualu bukuabu to. Bivua bienzeka bishi bia Kamuena Nsapu abi bienzeka bishi? Tulonde nansha kakese. Bon, kakese ba milice ba Kamuena Nsapu bakabuela mu ditunga emu. Pabuedibu mu ditunga, bakosha ditunga dionso dijima didi munu edi. Ah bon? Ditunga edi ndiasulula. Bosha mitanda, bosha nzubu, bosha too ne wese. Musoko mujima eu bantu bakamuangala, aba bakaya ku Akatenda, aba bakaya ku Miabi, aba bakaya ku Boya, aba bakaya ku Tshiluntu, bakuabu bakaya ku Mbuji-Mayi. Nanku tshikondo tshidi gouvernement provincial mubikila ba autorites ba Miabi ne ba Kabeka Muanga, Wakabambila ne, Ndayi nuambile bana benu balekela mvita. Tualu kufika ku teritware wa Miabi, kuenza mitinka ku Miabi, kuya ku bena Tshimungu kuenza mitinka, kuya ku Tshilundu, kuya ku Tshijiba, kuya ku Bakuansumba. Mpindieu bu muvua munuemu muvua base, bantu bonso bayi kulala ku bena Tshimungu, kadi bafika mu bena Tshimungu. Bua ne balue kunueku. Bantu kabakalua to, basalayi bavua mu Kabunda bualu kakabu kajima kavua mu Kabunda mudi babikila ne groupement wa Bakuambadi. Bakajuka kuvua kuatake kabidi bantu. Ki bantu bonso bavua ba leader ba bena miabi bakamba kadi mbulamatadi mututuma ne tuye kukeba ditalala. Mpindieu utuma kabidi basalayi nanku bana betu badi mua kutumona ne tuetu tuye ne basalayi bua kubashipa. Bana betu baka bakafulama. Hafulamibu mbingu ibidi padi ipita, tuakavuika munani gouverneur wa tshikondo atshi Ngoyi Kasanji. Tuetu kulomba mukanda, tuetu ntu katuena mua kuitaba ne bana betu bafue to. Bakatupa mukanda, meme ne president wetu wa mutualite ya ya bena miabi Kabamba Mbumba Katshifa ne president Mire ne meme chef bakulu bafua Mbumbu leo. Tuakabuela mu ditunga emu ku negocia ne bena Kamuena Nsapu, kuyikila, kupetangana nabu. Kutuambila nanku, tualekedi mvita. Munu nuenu bana betu bavua kutulomba tutulekela mvita. Bakitaba bua kulekela mvita. Tuakapingana petu kuya. Mfumu wa ditunga uvua muomu mumane kunyema muya henda mu kasomba kuenda kuvua musomba ku Mbuji-Mayi. Hatuayi famille wakayi kunsungula. Udi unsungula kuenzabu mikanda, mikanda kuyabu kudi mbulamatadi ne yeya mfumu wine wa ditunga mufunda kabidi ne mukanda. Ke meme kupingana mu ditunga emu. Ne mukajanyi ne bana banyi. Nzubu umvua muasa wa bukelenge nyeye eu yonso newu ne bana banyi. Muananyi umvua nende wa mvula 19 bia pa mutu. Tulala apa nkayetu ntengu yonso inayi kamuyi muluma, kamuyi mukaji, kamuyi nzubu, kamuyi tshimuna, kamuyi tshintu to. Butshia mu dinda tuenda muana wenda wela mbila, tuenda tuela mbila bandayi bualu kuvua bavua bayeku badimina ku mbondayi nansha ku mujila tuye kote udieku eu tuela mbila. Badi baya ku miabi, bajimina ku tshinyama, tuye tuenda tuela mbila ku dituku dituku. Muakabanda bantu ku mudimu ne musoko onso mupinganemu, bantu basa nzubu bapingana, ditalala dikadi mune mu malenga. Aha. Mpindieu ukadi ne bidimu binga mu bukalenge? Ndi ne mvula isatu mu bukalenge. Ah, mvula isatu. Udi mubuela ha bilumbu? Ndi mubuela ha bilumbu apu. Ndi mubuela mu 2017 mu janvier le 24 ki dibidi ndi mupeta bukalenge too ne patuakula apa. Mpindieu mu disamba divua benda basamba bantu bonso ba mu mvita ya Kamuena Nsapu, nubayita henu diambuluisha adi anyi? Diambuluisha, tudi bamanya musangu umue wa bamane kuosha musoko, tuakamona gouverneur wa kala ne ndambu ya matala, ndambu ya bukula, nsense ne bintu bikuabu, kufila ne bia bantu badi mu tshimuanyi. Amu apu, katutu bamone tshintu tshikuabu to, ne mudimu wonso ututu benza katutu tuetu bamone nansha bualu bua nsongo to. Diambuluisha dibi divua balua kudi nsensa, mafuta ne bintu bikuabu, bakalua kudi diambuluisha adi amu dia musangu umue, 2 500 000 francs itu batupesha minayi. Udi manya malu aya Ndi mumanya kwetu. Bena bena société civile aba bintu bionso biakamuangalaka wana mais bena bena tshimuanyi bakapeta amu tshiabu tshiakapetabu. Eyo twasakidila wa bungi mfumu bua muoyo mukola, muoyo mukola bintu abi tutu biumvuila habula kadi tuetu babimona nunku mudi usukula menyu bilamba. Mabanji kayi anudi nawu, ntatu kayi inudi nayi? Bon, buetu bubanji butudi nabu mu mikete emu, tudi amu budimi, tshintu tshia kumpala. Tshibidi bantu badi badidebrouiller ku ditapa dia ngaji nansha ku dioshi dia makala. Tudi ama tudi tuapalepala kadi katuena ku nangananga to. Kadi bua buetu bubanji butudi nabu nangananga udi amu mu budimi. Budimi, bu mudi nudi ne madimi a manene anga mu mikete emu. Bon, kudi bisumbu, kudi muntu udimina pa nkayende, kudi bisumbu bidi mu ditunga bia bungi, kudi bena Cap Sante badiku, kudi bena FAO, bonso aba badi amu koku. Mbatoka? ONG kampanda mibuela idi amu bisumbu bia mu ditunga emu, bantu badima madimi abu, bakuna bintu bia bungi. Mu mikete mudi tshintu tshionso tshidi tshikuata, nansha chou idi ikuata mu bisense bionso bidi mune bualu mbatupa chou kudi bena budikadidi, batupa ntete ya tumata, ntete ya milembu, bintu bionso, njilu tudi tubikuna bidi bikuata. Matala. Matala adi akuata, biomba, tumbela, nkunda, bionso bidi bikuata. Wewe mubikune tshikondo tshiabi, bidi amu bilo. Amu tshikondo mutu mvula yoyo mikoseke diba edi bantu badi mua kuperdre. Anyi mvula mupita wa bungi bantu batu mua kuperdre. Mpindieu meme musue kueta hanyi budimi bua kudima, budimi bua bunene nansha ma 50 hectares, 100 hectares, ndi ngenza bishi? Bon, padi ukeba budimi, udi ulu kumunana nanyi mudi mumunana nanyi emu. Bonso badi basomba ba notable, ba chef ba village, tutu tubabikila, muanenu nyeye muvua kukeba budimi, tudi tusomba, bakeba muaba udi mukuna bakupesha, nu negocie, ubanga amu kudima. Ah, tuetu tutshina muhongu si ni manga. To muhongu utu amuku nansha manga atuku, kadi si badi bamba ne mukupa kautuma nanku. Kakuena tshisamba tshidi katshiyi ne muhongu nansha manga to. Bisamba bionso bidi amu ne manga nansha ne mipongo idi amu. Ne mushindu kayi wa kubiehuka bio bine bintu abi? Si bualu bantu ba bungi ba batshina kuetu anu ne meme mulua bua kuenza midimu eh, ba bandowa hanyi ndua bua kuambuluisha bana betu ku Kasai ufika bidi bua kukuata nunku shefu imane o bintu mbia musoko anyi bana ba musoko bajula mvita bakabosha budimi buanyi monyi kakuyi mushindu to. Bana ba musoko si badi badidimina biabu matuku onso anyi bekunyenga bia muntu bishi? Kabena mua kunyenga to. Ntatu kayi inudi nayi? Ntatu tudi nayi si udi umona ne bua kukuna bintu pamba bikupia bua kubidia si ndutatu. Ki ntatu tudi nayi bua patuamba bamba kukuna tshiomba, tshiomba tshishale tshidimu tshijima ne ngondu ninyi isatu ninyi inayi si kukoletshi bua bantu kudia mpindieu ne matala ngondu inayi si ntatu itudi nayi ya bungi. Katuena tumona ma aide tua bala batuambuluisha to nkatshi balua Pamue bualu kutuambuluisha mu tshidimu tshishale ne lelu katuena bamona bualu bua nsongo to. Bua bana betu badi mu mianda ya madimi, babakeba madimi nansha kumuna, kumuna kabidi babamuna mu mikete emu anyi? Kumuna, kumuna nzolu idi yenda mu mbanza emu emu kudi badi ne tululu mumu, kudi badi ne mbuji, bintu bionso bantu badi Ndi mona ngomba muaba eu. Ah, ngomba nya bana betu bavua balomba muaba wa ferme, ah, bateka ngomba yabu. Kabatu bayiba to. To, kunu kakuena buivi bua uya kuiba ngomba uya nenda penyi. Mfumu kayi ndi mona njila ki muimpa to, tudi bua kulua ne tulua tuenza madimi a manene, njila kayi muimpa to. Hum, Docteur Christine. Njila uvua muimpe bikole, uvua mudimisha kudi bena budikadidi. Muvua kunyanguka tshikondo tshia mvula, ne mashinyi manene a tuminyo avua alua ku diasa dia hopital ne ku diasa dia tulasa, nanku ni nkoka au. Ke bualu kayi njila mmupite kunyanguka. Padi muntu ulua bua kudimisha, si mmumanye ne, kuntu kuaka nku source wanyi kunkadi nsudi ukeba mushindu wa kuakajija njila. Mu mianda ya tulasa, bishi bana ba balonga anyi bakaji ba balela bishi kunueku? Tutu mvua ne bakaji ba balela hanshi. To tudi ka centre de sante muaba eka kakese mais bakaji mudi malalu bakaji badi amu balela nkakese kadi Nzambi mufile lusa batuashila hopital munene kadi ki mbanji kumukangula to. Tulasa tudi ne ecole udi puopu mais tshikondo tshia Kamuena Nsapu etshi bavua bamupule yonso kudi bena Kamuena Nsapu batula malata bibi bintu bionso binabi mais wewe muya mpindieu badi batuashila batiment mimpe bikole. Ba basa badi anu batoka se. Unicef ngudi wasa. Si mbatoka. Tuambilaku bana ba mu miketa badi bamumanya, batumvua ku lumu, badi koku Nzambi moluela tshianza musamba, badi bamumanya batu kabayi bavuluka ku mabu to. Bantu ba bena mbayi badi ba bungi, bakuabu badi ku Mbuji Mayi, bakuabu ku Katanga, bakuabu ku Tshinsansa, mais bakuabu badi partout, kadi katuena banji kumona muana wa muena mbayi wa mulue ku nunku ni ndi muye kumona kuetu, muye bua kusamba kuetu, kadi bua kuikalaku badi mua kala koku. Muni kantu banji kumona muntu mulua ni mema ndi wa munuemu ndi mulua kunusamba ndi mulua kuasa anyi kalasa bua kuambuluisha nansha muntu umue. Katu nansha muntu umue amu tshintu tshishale ntshitua munyi muanetu wa bena mbayi mulua maitre Mukendi wa Mulumba kuvua mulua mulua ku solliciter muaba wa kudima madimi kulomba mukuna tukavua mupue mukuna Mais mudi uya, uya kufua, kadi mukuna wende udi popu. Ki muntu wa bena mbayi utudi bamona mulue mutuma ku bantu bende, mulue kusomba netu, ki yeye awu. Muntu mukuabu wa bena mbayi utuvua nende wakafua, Mfuta awu kuvua utusamba. Mfuta weyi awu? Mfuta Andre Philippe Mfuta. Andre Philippe Mfuta. Nguetu wa bena mbayi. Ki bantu batuvua nabu bavua bamanye ne, bena mbayi badi eku balala ne tshitebele. Kadi bua bakuabu, katuena banji kumona bualu bua nsongo to. Nudi ne nzembo muaba eu? To, katuena ne nzembo to. Nzembo nansha ya pano? To, bana badi ne tupano tuabu tua tua tukese tudi koku, tudi amu kudi bana, kadi katuena ku pano ya minene kayiyenaku to. Mu musoko webe udi ne bantu banga mfumu? Ndi ne bantu ba bungi kadi. Tshiena muenze denombrement to bualu tshiena munganga to. Mu tuetu belepesha meji bantu badi ba bungi. Tulondela koku miketa mifuma kueyi. Miketa si musoko wa mbu mudi musoko wa bena Tshimungu wa bena Mbayi si musoko pawu naturel mukale ni wa bena Mbayi miketa. Tudi bumbuka kuaka ku ku Nsanga wa Lubangu. Ah, tuetu bonso tudi bafuma ku Nsanga wa Lubangu. Ah. Musoko kayi unutu kanuyi nuetangana nawu? Too, tuetu tudi mu centre, katuena ne musoko utudi nawu katuyi tupetangana to. Malgre bantu bena muntu batu mua kutanda badi amu bapetangana, kadi bua misoko yonso itudi nayi pakatshi tudi amu tupetangana, katuena ne batudi katuyi tupetangana nabu to. Tuetu ki bakulu ba bakuadishi. Mukuadishi yonso udi mufika mu buloba udi udiamba ne, Ndi mukuadishi. Meme muena mbayi miketa, kutu mufile bantu banyi, kuyi musabuke nabu bua kufika apa. Kuvua ne tshiondo ngenda mbikila ba bilolo. Kuvua, kuvua, ki mukulu wa dishi dijima. Katuena mua kuyi batumuangeshe muaba eu bua kuya ne ndani ashuka nanku. Kakuena muntu mua kuyi kuasa mutshi wa nzubu padi muena mbayi kayi mufika to. Kanyi kubuela mu ditunga padi muena mbayi kayi mufika to. Kabukulu kenu katu bishi? Nunuselangana bishi? Nunulambula bishi? Muana yeye muheta mudimu wende wa kumpala, udi ulambula nganyi? Hikala tawu kayi koku to, udi ulambula nganyi? Tuasikidila, kabukulu ketu kadi mudi bena mbayi katuena tuselangana to. Mua bonso ndi mua kuenda meme muye kupetamu muana ngua muena mbayi, katuena tuselangana to. Tshia kumpala. Tshibidi, bu mundi meme ndi apa, tatu mufue matuku abidi aa mu 2017 emu, padi mvita ijika tatu mufue. Mpindieu handi meme ne muananyi badi basela muananyi, biuma sinyakupesha tatu, padi tatu kayiku sinyakupesha tutuanyi. Nyakupesha tutu muabu wa tatu. Mpindieu tutu wa singa udi mumanye ne tuvua mua kale ne dibanza ku ditumba anyi? Tutu wangu uya kuabanya, uya kutuma. Kadi bintu bia biuma bibuela tuangata tuesha mukuabu usela nabi kabishitu koku to. To bidiku kabiku bua tshinyi? Mema ndi muselesha muananyi muntu muntu ndi muselesha muananyi ngayi kupesha tutu tutu ni muanende muikale mu mujika sudi uselesha pende anyi ye mupesha kua tatu mukuabu wikale mujika suya pende kusela nabi kabiena bualu to tshingayi meme kufila mbiuma muntu mvua ne ya kusela nabi udi usela muntu mvua ne ya kuenda nabi mushinga udi wenda nabi mushinga tshionso tshidi mumvuile bua kuenza udi wenza. Kuenu kunueku mukaji muenda nutu nuenza nende bishi? Bon kuetu kunueku tuetu tudi bena Izalele kuetu kunu mukaji muenda tudi tumuipata uyaye kuabu tutumuipata uyaye kuabu inde bikale muntu pende munanga mukajende muambe ne mukajanyi muimpe ne nyaye kukeba naye kukeba mukajende naye kukeba diku diku ndimanye tshidi mua kuenza kadi bua kuetu kunu mukenji wa mukaji muenda utuya mukuabu Ah, bualu mbujika. Ah, bualu mbujika ndi dia Nzambi kabidi. Ah, di dia Nzambi. To mu disambila bakatu balomba Nzambi malu awu tu alekele bualu abushika. Ka papa, ikala mukaji anyi mwimpe bu tshilongo. Meme ndi ndekela mukaji. To mudi muamba muomu uya kuleja pasteur. Aji uleja pasteur, pasteur kena ukuenzesha ku bukole to. Udi ukuebeja mukaji ebe ne utonda ne wamba ne muenda. Udi witaba bua kumufuila luse anyi? Adi witaba ne eyo ndi mufuile luse, pasteur udi ushisha kulomba Nzambi. Ah, kena udienzela to. Meme ndi ne muananyi wa bakaji. Basedi muananyi awu biuma babidi kudi tutuanyi anyi tatuanyi mukuabu. Mpindieu hadi mukaji uya ku dibaka, dibaka adi diayi dia biayi kafua bianyanguki. Mpindieu balua baselulula kabidi muana awu biuma abi, tutushintulula muntu tuesha mukuabu anyi eshi anu yeya mukulumbufu mudie biuma awu tumualujila kabidi nabi. Bon amu yeya udi udia, tshikale dibanza kadiyi dijika. Kayi muyi kuela nshima ku tshipanda to. Kuela nshima bishi? Si udi uselesha muana, ulambula mushika kudi tatuebe anyi tutuebe, si udi udia. Mpindieu kudi basela muana badi bamubikila, uye koku usomba, balamba nshima udia, wela nshima, nshima idi udiayi, ki kuela kua nshima ku tshipanda. Mpindieu badi bambula kantu bamuesha. Kantu si ndikuta, badi bamuesha, muena kuamba ne mukela nshima ku tshipanda. Mukaji basela, dibaka difu, balua baselulula. Bangata kabidi biobi balushila anu uvua mudia bia kumpala awu. Ah, mushiku wenda. Oh. Mushiku wenda, mushiku umue kabena baudi kudi bantu basatu to. Ah. Badi baudi amu kudi muena wawu. Eyo, bana betu ndi bateleja Musto Mutombo udi muteleja anyi? Lekelayi bintu bia nuamba no mvua bia kumpala badia kudi muntu kampanda. Mudi baselulula muana ebi nyinjidiila to ne bumvua mfumu muakula ngela meji ne mutu tuetu bonso baluba bidi anu nanku kakuena dishilangana to. Mema nga nangi mukaji tshiena ne biuma to anyi tshiena ne makuta to mukaji wangatshi makuta wampesha bua nkamusela mbimpe anyi mbibi? To. Katuena mua kuamba ne mbibi to. Mukaji si mukunanga, munanga mulume. Bamue bende ne bayanyi kena mua kale ne ne dikuta dia ku kunselela. Mpindieu mupeta occasion wa kupeta dikuta kuabu. Si Kumpesha. Kukupesha. Si Bua ndo mfila. Ki ena mbibi to. Bualu ki muye kuiba bia benda to, muye kuangata kuabu mupeshe bayende bua kumusela bualu mmumunanga. Tudi ha miaba ya biuma kudi babamba ne mbimpe bianyi mukaji ye muangata makuta muesha mulume wanyi alua musela bidi bua kuya kumpala anyi kubenga kuya kumpala bikanyanguka kumpala aku. Nansha nuenu ba bakulumpa badi kabayi mu Kasai badi hambelu nutubikilayi nutuambilayi hetu bua si lungenyi tukumbajijangana. Buanyi meme ndi ngamba ne kakuena bualu to. Jili wangaji meme muetaku mukaji munanga mumpesha biuma buanyi ndua musela singalu ngasedi Bualu adi mumpesha ki mbamanye kuabu ni bintu ebi mbifuma kueyi to. Ndio bakulu bakuabu aba bamanye to tshidi anu mukiya bualu nyuma wa biuma awu kabukulu aku ni kikala anu eh, kanyunguluka anu muaba awu si kabibiya anu kumpala to. Ni mbamanye ni makuta a biuma kaatu enza bualu to. Wewe muamba wela boutique bibijika bionso kuakuenza nawu bualu to. Makuta a biuma atu menze bu makuta a buanga. Eric Kayembe ni muena kueba Tuasakidila bakulumpa bonso batu bananga ciola, batu belela ciola meji, batu bahesha ciola bukola bua ne enza kucioki to. Nzambi udi wandamuna ku majinga eba onso. Bualu kudi tshimbondation tshia bungi. Tshimbondation tshidiku bikola nangananga badi ku Tshinsansa, ku Katanga, ku Mputu, ku Matadi, ba Kongo, Kolwezi, bahua moyi malu abu a baluba ai. Mema nkamushala muntu wa kuntu eku, tshiema bintu abi to. Adi ni mashi a baluba, bintu abi bidi anu bilonda. Mua kumona muntu uya ku Mputu, walukila anu nunku diata malaba a Kasai a, muntu ufu. Nudi kadi wafu tshinyi? Ina kuvu tumalu kampanda tuenda tumulonda, yeye wamanya to bikaya bijimina, nkamu bihua moyi to. Kabitu bijimina to. Kia ntutomba bana betu buanyi, hadi usua kulua ku Mbuji-Mayi, wewa ni bualu, longolola. Longolola kumpala kua kua kudiata ku ku Mbuji-Mayi anyi ku Kananga anyi ku Lusambu anyi luseke lukuabu kudi mbelenge miaba yonso ayi. Babimona be muntu udiata anu nko ufu inawu ntshinyi tumalu tuikala hanyima awu tuita nuvu muenda kayi muambila bayenda nuvu musambuka biuma malu mahi tuambilaku majinga eba adi tshinyi majinga a mu musoko weba adi tshinyi bua bana betu ba kulonda badi kabayi ba mu miketa anyi ba mu miketa bualu mema ntu ngakuila grand kasai, kasai konso kajima muntu yonso wa baluba udi ne bukokeshi bua kuenza budimi muaba wonso, midimu miaba yonso. Bua tshinyi batoka ba balua benzeku benze benzeku baya kumpala kadi tuetu tutshina bantu bualu tshiena wa ku musoko awu to. Meme muya eyi baba kantuta manga nanga nanga tutuakula ne tshilumbu tshia manga ne ne buloji kianyi muamba ngikala nyikila nenu nuenu ba chef nuenu ba mfumu nuikala nu tuakuila bua natutula mu ditunga nuikala batulama nutuakuila kudi bakishi bua no bantu amba balua kuenza ku balua bakuambuluisha musoko udi njiyi kayi di utuambila. Bon ndi nkuela tuasakidila wa bungi Eyo. Mu ditunga mudi munemu kuetu kuno ku Kabukulu, muntu muenze tshintu tshidi tshibengangana ne meyi etu, muena kumbelu kudi bualu abuenzeke ulualu kutuambila. Kale muenze bualu bubi tudi tuelesha diyi mu musoko bua nudi muenze bualu ebu buapatuka. Adi kayi mapatuka to, ditunga didi dituilangana bua kuteka meyi bua muntu au namuna amu diyi dietu ditudi bateka ayi nayi kupeta amu diakabi. Nanku tuetu tujinga ne Bantu bonso ba baluba, bantu bonso ba bena mbayi badi muaba yonso bavuluke ditunga dia miketa, babelele meji, batuashile tulasa, tudi ne tulasa mu ekole umue, bana bapite bungi, batuashile tulasa, batuashile maternite ikale a bungi, njila batulongoluele, batuvuluke muine bikale bala kutupa biakudia, bakutupa biakudia. Nudi mayi a kunua? Tudi ne mayi a kunua a mpokolu ivua mituibakile kudi Solidarite, mikuabu mibakisha kudi budikadidi, kadi ki mituangana musoko mujima to. Bualu musoko munene mayi mibaka makese kaayi matuangana village yonso to. Ki nga forage to mais nga mpokolu. Nga mpokolu mibaka bimpa. Ki mudi umona tuetu benza tshisanji etshi bua tuenda tunuleja ntatu idi kuetu. Anu mutu bantu bamba ne, tshitu manya ku Kasai batu bakenga to, ndi manya ku Tshinsansa kutu bakenga to. Kuetu kudi lutatu lua lua mpusu udi kuanya mashi bituka bidi kunueku. Meme udienda ndi mmona, ndi mmona bua kufika muaba eu tudi benza nunku banyaka ngamba ne, kadi eu mudimu eu wa mfuta nganyi? Mbulamatadi kowu kayi ubienza, meme muntu tshianana ngenda ngenza bintu ebi. Ah, Nzambi kidi mumanya, Nzambi kidi mumanya. Mfumu, Mbuji Mayi ne muaba eu nkilometre inga? Mbuji Mayi ne apa, bualu miabi ne Mbuji Mayi, Eboyi ne Mbuji Mayi c'est 45 kilomètres, apa 15 minutes c'est 60 kilomètres. 60 kilomètres. Oh, tshilumbu tshidi anu tshia, tshia njila. Na tulomba anu Nzambi bua ne banutabalela henu si. Batutebelele tatu wanyi ku njila, mayi mine adi wamba pambelu abayele bidi kabidi biambuluisha. Bushuwa, diyi kayi didi wambila mfumu wa ditunga udi bua kale utulonda henda mpindieu? Ndi muele tuasakidila bualu bu yeya kayi muhatuka katuvua mua kupeta dipanda dituapetshi edi bualu tuvua tuamba ne tudi mu dipanda kadiku to. Tuapetshi etat de droit udi ulondolola muntu yonso nansha mukole nansha muana akole moyi Baluba bonso badi bamutua nyama ku mikolo. Kakuena bualu bua muenzekele to, bantu bonso bamutua nyama ku mikolo, bualu bukelenge buonso budi bufuma kudi Nzambi. Akoleshe muoyi, amone ditunga dionso, adisamba mu bintu bionso bidi bijinga bua kuenza, ni nzembu, ni mayi, ni mbinganyi. Tuetu babo tudi tumulombela Nzambi matuku onso. Chef binye munwe babaselangana ne makutanga bwanyinge bakumukaji ame hanyi kusela. Ndi mumanye ne kakutu facture wa mukaji to, kadi muntu nkayende udi uya ku buku buende munana mukaji ba muana wa bakaji nkuayi bukulomba ni mbia bungi ni mbikese. Pinye buimpe bua mukaji ntshinyi? Bantu kaba bamba no mukaji buimpe wenda anu ye mulela, buimpe bua mukaji ntshinyi? To bienzedi. Bienzedi. Bienzedi mukuabu sudi mua kale nende kayi mulele to muna mumulama. Umuna mukuabu wipata badi balele. Bon padi mulele kuikadi ne mavuanga kadi ne desordre ne bualu udi mulele to bienzedi. Mfumu diebe mbakaji banayi? To mema ndi mvua ne bakaji basatu ndi mushale ne babidi. Bua tshinyi ba chef bonso ba mfumu bonso batu ne bakaji ba bungi? Kadi si si muena bantu ba bungi. Mfumu si bimpe ikala ne bakaji ba bungi bualu mbakaji ba bungi amu nzubu idi ya bungi mualu emu nualu emu. Beni badi mua kuikula aleku, beni badi mua kuikula aleku. Eh, haji mfumu, eh, haji mfumu bikelekala ni bayaya ba bungi bo kumbelu kimba ah, lelu tukala tumona mfumu yahenda ukaja sukuma uya mu tshimenga ukasanga kuhenda ulekela ku bukalenga ku musoku ulua mu tshimenga bon tshemanya ni bikala bishintulukanyi eshi ça depend. Bon mudi muamba momu Ça depend. Ba mfumu ba mpindieu ba bungi badi ne bakaji ku misoko, badi ne bakaji mu ville. Mbuena kuamba ne padi ne mukaji mu ville ki mbuena kuamba ne uyaya amu bua kuya kutudidinga to. Kudi pabu badi bumvua mua kuya kutudidinga badi batu, kadi bakuabu badi baya bayila amu ku mbanza yabu benza malu abu kabayi bafika mu ma bar ne miaba mikuabu ya ya tshibondakaji. Nanku ndi nnuela kanyi tuasakidila bua mutu bayikila ku telephone ku lumingu lushale tuyikila katuyi tupetangana to. Lelu nuenu kujinga amu ne tulume nuvuayi nanku. Nansha bena mbayi bonso banulonde ku radio nansha ku television badi basanka bua padi bamona journaliste mambula bintu bia bionso miye ku miketa. Bena miketa badi banuela tuasakidila wa bungi. Tuasakidila. Kuakula nkuimpa, kumvua, kuseka, tutekayi kabidi mu tshienzedi buanyi kuetu kuyaku kumpala. Tuasakidila kudi mulongeshi wa tshikunda Ntumba Luaba. Ntumba Luaba utulonda henda. Mukulumpa wewe udi nganyi? Ndi tshibasumbowa lukenda mu busala mu Luketa emu mu Bena Mbayi. Ndi shefu wa village wa Bena Mbayi Luketa. Meme ndi Makolu Kankolongo shefu wa village bakuatshi kuya mu Bena Mbayi village idi 15 mu Miketa emu. Meme ndi Kamba Lumbala chef wa village Bena Kamba Kasanda Bena Mbayi Miketa. Meme ndi Kapambu Ngandu Kapuku chef wa village mu Bena Shimba Bena Kamba Lukinda. Ndi chef wa village dina dianyi ndi mbikidibua Bakafua Kamuene Justin mu Bena Tshipupu mu localite lua Bena Tshipupu Bena Mbayi Miketa. Mema ndi mukulumpa ndi notable wa Bena Kabangu. Mu bena Kabangu Mputu Mubayi Bilamba Willy. Mema ndi Kabengela Ngonga, chef wa village mu bena Tshinyangu mu groupement wa Bukulu Bafu. Mema ndi mbikidibua dina dia Ndaye Mukendi Roger, chef wa village mu Kenankuna Miketa. Mema ndi mbikidibua dina dia Kalenga Celestin mu village bena Kazadi Miketa. Bwana wodi nganyi? Mema ndi Ntumba Kalamba, chef wa village wa bena Musenga. Nuenu bonso nuhetangana? Tudi tupetangana. Tshibika ne bua kuselangana to. Kutimi dianu momumu? Kutimi dianu momumu, tudi anu bonso bakuadishi. Mema ndi Kasanda Kapambu, tutwenda chef Mbumbula, mukulumpa wa mvula lukama, mumuye, mumanye ne muyenga wa kuvuila mbayi kafwemba. Udi mbidi ubinga? Ndi ne mvula ya mijadika makumi muanda muteketa, eh, makumi muanda mukulu ne muanda muteketa. Utshidi makanda a budimi anyi? A budimi? Nkanyi bana badi bandimina. Bishi mu mikete emu, ndi, ndi nsua kulua kuenza anyi budimi momu? Budimi? Ndi nkeba benji bua biakudia bivule bia kukuna. Tshintu tshia kumpala tumbele, tshibidi nkunda ne matala ne nyimu tshiomba tshia milungu ya bule buebe abu. Tshidi munemu? Tshidi munemu. Ah, tshidi mukenji utulongola diba ula kutshipeta. Ah, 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 ndi mona kabidi mabue adi munemu a bungi. Mabue asiki mu ngaji. Tshinyi tshitudi bua kuenza bua kuetu kakujiminyi to? Tshitudi mua kuenza tuvuluka nutuvuluka bu mutuapatuku pambelu. Mpindieu mutuapatuku kuetu kakuena kujimina to. Tuetu tudia muna mu difu dia nyemu udibu. Single ndi mulo, muvuala musomba bua kunumona. Kuetu kakuena mua kujimina bualu bua ditunga dia luketa dia mbayi kafuimba diapatuku hambelu kakuena kujimina nansha. Bubi buenu nuenu bena miketa mbubi kayi bunutu nabu? Tuetu katuena ne bubi, tuikala ne bubi tuahatuka hambelu. Bambi nuenu tu bena mvita. Tuetu kadi mvita mbayi kafuimba wa mu luketa emu musua bua kuikala bimpe kavua upatuka hambelu to, uvua ukanema muitu bua mvita. Kantu nudi ne bantu to, hein? Tuetu ki badi ba ne bantu, bisamba bia bungi bidi munemu batupita makumi adi mabalawu. Si mbua buimpe buetu, bilolu mbituvuila muyenga wetu wa kala wa 1952 pa Beleji ki wendela ne ne ka ne kondu kalonga ha mutu ne kubikila bilolu. Bilolu si biatantshi bua kudia nabi. Tuetu tudi bakola batulela tumvua bua ni baluba mbakenga be. Mbakenga bishi? Bakenga mu baluishi. Musangu wa kumpala kukebabu ba jeunesse mbaikafwemba kujuka hanshi kubatshimuna mu lusanzu lua bankambua. Muibidi bualu kujukila kuaka kuenda kuela mu matunga etu emu wa ututu wine wa ba minusi kadi bua lusanzu lua bankambua bua ne kuetu kakujiminyi. Tuetu kubatshimuna kudisansha ne mbulamatadi uvua mututa nyama ku mikolo tudi anu bimpe. Ah, est-ce que bankambua batu kuoku anyi? Bualu bu bankambua kuoku katuena buakala tukenga nunku eu to. Bankambua badiku, bu bankambua kabayiku, bua tshinyi muntu udi uya bamulombela Nzambi upingana ku bankambua bakula bimana ku diala muntu upanda? Badiku. Ndi mumanya tshiluba tshiena musunsuka nkayanyi tudi basunsuka bonso. Nudi basunsuka bonso? Ah. Mikete mijima basunsuka? Basunsuka. Patangana ka badi bapingaja bilamba bidibu bavuala bua kukuakidila, bavuala mbondia ne mikusu. Moni, bakaluata bua kungakidila meme. Eh, kadi kua mbulamatadi anyi ku bana betu ba journaliste uye kupatuka buluma ne bukaji bumueneka. Nzambi, tulomba anu Nzambi bua ni alama udi mu bukalenga bua ni atuelela bonsu menji nansha mema ntu ntamba kulomba anu baluba bua ni bambuluishe Tshisekedi Tshilombo. Bamuambuluisha mu mushindu kayi? Ki ngua kuya kamuesha makuta to. Bamuambuluisha bua kutangila kuetu. Muntu yonso atangila misoko ya kuabu. Muntu yonso atangila misoko ya baluba. Kabindi anu Felix enza nkayenda to. Ah. Ah, si anu munudi basombemu. Bantu bonso aba bambuluisha mfumu. Mukalenge wa bantu. Bantu wa mukalenge. Buende yeye. Nansha bamba nginyi, nansha bamba parti kayi, kena diba dia kumbuka to, bualu mmupatule mu bakishi betu ba baluba babu. Mutuvua tuamba ne bisamba mbidia, diba kadiadia wetu bu muadi wetu, katuena tupingana anyima to. Bakishi betu mbatuleje ne, waya kuiba ne mikanda, baya kutangila mutupu. Ki bukole buetu bua bakishi mbumane kumujula, bualu tuvua ne bisamba bionso mbidia, tshisamba bua tshinyi lelu tuaputuka hatoka. Kadi manya bubi bwetu twetu balume mbwani kulwangana anu mu twetu nkayetu. Mukosu mwita bunyi mu twetu nkayetu. Bwa tshinyi bwa tshinyi mulubu udi nanku? Kadi nutangile bua tshikondo tshia mpindieu patuapetshi wetu muluba yonso nansha wa shankadi kuvuila muluba muluba kata nansha muenza bishi ebu kabuena bunyunka bi to bualu mujule kudi batatu tuetu balambule kudi Nzambi wa kulu kabuena bopumua kunyunta. Baluba bobu badi anu hadi wabu wenza bibi bua kumubikila ku luseka kumubela mm anu munkatshi mua bantu mudi bobu bakamuamba to wenji nunku wenji nunku. Kumvuile meme nkolo ngewa ntshilela tshivua tshia kala muaku muluba ntshileji ne badi balubakana. Ah. Mpindieu dilubakana ndijika patuapesha buetu bukalenge. Tukadi mu malu mahiamahia, tuantu tulekelayi kulubakana, tunayayi ndundu tshiata. Tutekayi ndundu hanshi, tulekelayi malu a buena ne bena. Eu muana ngua kuehi, eu muana eu muana to, tulekelayi bintu abi. Dilubakana, yonso atete kulubakana ne wetu wawu, wetu wawu, ne nuteleja mudi benda bamungutuka. Eh. Papa udi wenda tshinyi muaba awu? Ndi ngenda mfinga nzubu pawa ntukuma ku malata a bankambu. Aha. Nituya pe ndibedie kudi dikenga diambula divuala bilamba. Mfumu amanye ne to tshia bushuwa bantu banyi badi bakenga. To eyi nzubu eyi ki nzubu yetu mimpe ya ku musoko. Oh, eyi ki nzubu mimpe to papa. Ha? Ku tshidimu ku musa ku tshidimu tupapula misangu yi. Ha. Ku tshidimu tupapula misangu itanu. Kadi ngambila meme mupeta malata ayi nansha wowu dikumi, bankumina anu nansha kapanta kanyi. Kudi diba dindi ngela meji kabidi a kutapa nsona. Si nkujika. Malata awu atu amatshisha nzubu. Eyo katu umata to. Malata adi amatshisha bishi anu bu anu muntu mukuma abi. Kadi bua muntu wa mukuma anu malata bimpe. Ebi ebi bitu tuenza ebi patudi tuasua kubifinga ne nkuya kuamba nansha ne mufinga bimpe be. Anu mvula uloka apa, mataka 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 mataka. Buimpe buabi nkutshinyi? Kadi ubienzele tshinyi? Bituenzela dishikila, pamutu pa kulala pambelu.